Oh, okay. Cool. Oh, Facebook, eh? Okay. Oh, okay. Oh, yep. Mālō. Yep. Oh. ʻIo, ʻoku ou ʻai mo. ʻIo. Oh. Pau, ʻo peleti eni. ʻAi, ʻo peleti, peleti, haʻu. Haʻu. Mai, ʻio. Sai pē. Peleti ʻalu ā, ʻofa atu Tupou, ē? Ko e kau tauhi ena. Ko Liliane ena naʻe tulituli mai mei Siaina ke haʻu pē ia ki heni ʻo talitali ki he ʻaho ni. Lea hake ki he fānau ʻa Tēvita, fānau ʻa Tifau. ʻAi pē pē Tifau ia ko ia pē hoʻo fefine. Ko hoʻo tama fefine pē ke nofo pē ia heni ʻo tokangaʻi koe. Ko e fuʻu fānau ena. Nau ngāue he meʻa kotoa pē. ʻOfa mai he fānau mei muli. Ko Selu pē ʻoku ne angi holo kinautolu. ʻIo, ʻio. ʻE ua kātoa. Kau fefine, mālō siʻono lava mai. Liliani, Liliani, Liliani. ʻIo, naʻe ʻalu ki ai. Naʻe ʻalu ki ai ʻo fai. ʻIo, ko ia pē. ʻIo. Siana, tāmateʻi koe ʻeku fefine ko ē. Ko au ia, totonu ke ʻasi. Lava mai siasi ki kaleva, fakamolemole. Ko e ʻatā pē. Kole pē ke u fakatulou atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Tapu mo e kelekele ʻeiki ʻa Lala. Fakatapu atu ki Lola Fanguna. Faifekau kae ʻumaʻā e siasi. Mo ke ʻoatu e fakatapu he pongipongi ni. Kae fita ko ʻene toka ʻa e fakalakepa. Fakatapu ki he Tala Fili fāmili. Kole fakamolemole atu he faifekau. Kuo ʻilo ko e fatongia pongipongi ni kuo kave ʻi ua ka kuo taha ʻi pē ko ia. Ko ia fai atu ai e pongipongi ni. Mo fakataha ʻi pē fāmili, pea mo e siasi. Ko ia pē fakataha. Mule ua toa. 503 e himi. Fai ki ai ʻetau lotu fāmili. Ko e maʻu kelesi makehe ʻo e pongipongi. Fakataha pē fāmili pea mo e siasi. Kamata ki ai ʻetau lotu. 503. ʻE, ʻoku talanoa kia fonua, ʻe ʻapi manakoa ʻo e ʻOtua. Neongo e lelei ngaahi potu ʻunivēsi, fungani pē ʻa eni siʻi kolomuʻa. ʻE, ʻoku talanoa kia fonua, ʻe ʻapi manakoa ʻo e ʻIlonga ha koloa ʻoku ʻi ai. Faʻahinga meʻa kotoa, lelei mo lahi. Pea mākona ai sino mo e ʻatamai, ʻo ʻikai ngatuvai hono masani. Hono mataʻikoloa ʻa e hā ʻi ai. ʻO ʻikai ʻai pulonga ʻetau tamai. He ʻao ai ʻa e ʻEiki mo siʻono fāmili, ʻo lau ʻitāniti ʻe ke u ʻi ai. Hono mataʻikoloa ʻa e hā ʻi ai, ʻo ʻikai ʻai pulonga ʻetau tamai. ʻE fakaʻosi, ko e te hū ki ai ʻi he mamahi. ʻE maʻu ʻa hēvani ka feinga lahi. Pea ke tuʻo tau puleʻanga te ke maʻu, ʻo nofo mo e hau he langilangi. Ko e lēsoni te u lau ke fai ʻaki ʻa ʻetau maʻunga kelesi makehe ʻo e pongipongi ni, pea mo Tupou, ʻo ʻOku ʻomai pē mei he tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, 2 e vahe, 36 ki hono 39. Ko e taha pē ia ʻo e lēsoni ʻo e fakafeangai ʻo e ʻaho ni. Ko ia ke mātuʻaki ʻilo ʻe haʻa ʻIsileli kotoa pē, kuo fakanofo ʻe he ʻOtua ʻa e tangata ni ke ne ʻEiki mo Mīsaia fakatouʻosi. ʻIo, ʻa e Sīsū ko ia naʻa mou kalusefaiʻi. ʻI heʻenau fanongo ki ai naʻe hūkia honau loto, pea nau pehē kia Pita mo e kau ʻaposetolo kotoa pē, Kāinga, ko e hā ʻamautolu ai ʻe fai? Pea pehē ʻe Pita kiate kinautolu, Mou fei mo fakatomala, pea takitaha papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū ko e Mīsaia, ki he fakamolemole ʻo hoʻomou ngaahi angahala, pea te mou maʻu ʻa e meʻaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻoku ʻamoutolu ʻa e talaʻofa, pea hoʻomou fānau foki, mo kinautolu mamaʻo, ʻio, ʻa kinautolu kotoa pē ʻe ui ange ʻe he ʻEiki ko hotau ʻOtua. 39 ʻi hono 561 himi. ʻEiki, kuo tō hoʻo ʻofa he kakai mamaʻo atu. Hanga mai ʻa e ʻAfiona, ʻoua te ke lākai au. ʻOua, ʻEiki, ʻoua te ke lākai au. ʻEiki, kuo tō hoʻo ʻofa he kakai mamaʻo atu. Hanga mai ʻa e ʻAfiona, ʻoua te ke lākai au. ʻOua, ʻEiki, ʻoua, ʻEiki, ʻoua te ke lākai au. Sīsū ko homau Huhuʻi naʻe pekia he ʻakau. Folofola ke moʻui ʻa e fuʻu mate ni ko au. Ui au ʻi hoʻo ui, ui au. Sīsū ko homau Huhuʻi naʻe pekia he ʻakau. Folofola ke moʻui ʻa e fuʻu mate ni ko au. Ui au. Ngāue mai ʻIsi Laumālie, ʻo he hui ni mōmoa. ʻOua naʻa ku mate ai pē, ui, tuli, ongonoa. Ngāue mai, Laumālie, ngāue mai. Ngāue mai ʻIsi Laumālie, ʻo he hui ni mōmoa. ʻOua naʻa ku mate ai pē, ui, tuli, ongonoa. Ngāue mai, ngāue mai, Laumālie, ngāue mai. ʻE fakaʻosi. Ala mai ni ke u moʻui, hiki ke u hāʻele atu. Poupou ʻeku taʻetui, pukepuke ke u tuʻu maʻu. Ngāue mai, Laumālie, ngāue mai. Ala mai ni ke u moʻui, hiki ke u hāʻele atu. Poupou ʻeku taʻetui, pukepuke ke u tuʻu maʻu. Ngāue mai, ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻOtua talu pē pea mei tuai. Naʻa ke fakatupu ʻa e langi pea mo māmani. Tumuʻaki ʻo fakatupu kuo ke ʻafio kuo lelei e meʻa kotoa pē. Pea ke fakatupu mai ʻa e haʻa tangata. Ko e ʻīmisi ia ʻa hoʻo ʻAfio. Mau ualolo atu he feituʻu ni ke fakataufolofola ki hoʻo ʻAfio. He ko e ʻOtua māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ange fau. Kau loungutuʻuli pē kimautolu, fai angahala. ʻIkai ke mau lava ke fakafekākeʻi ki hoʻo ʻAfio. He ko e aoniu, pea ko e fakaleveleva. Pule ʻAfiona ʻoku ʻikai ke toe lava ke fehuʻia ʻe ha tangata. He ko koe naʻa ke fakatupu mai, pea ko koe pē kuo ke toe pule ki hono toʻo atu. Mau fakafetaʻi atu he faingamālie ʻo e pongipongi foʻou ko eni. ʻO toe fakafeongoʻaki kimautolu ʻaki ʻa e māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. ʻI heni ʻa e ʻulumotuʻa, ʻi heni ʻa e fahu, kau mai e kāinga, pehē ki he siasi, ke fai ʻemau lotu fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Fakataha pē ʻa e fāmili pea mo e siasi ʻi he pongipongi ko eni. ʻO hangē ko e tala hoʻo folofola he pongipongi ni. Pehē kau ʻaposetolo, naʻa ke ʻEiki, pea ke toe Mīsaia fakatouʻosi. Pea ʻoku mau tui ki ai, ʻoku moʻoni ʻaupito ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona. He ʻoku ke mafeia e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ke malava ʻa e meʻa ʻoku taʻemalava. Mautolu ia ha tangata ʻoku ʻi ai pē homau fakangatangata. Ka ko e ʻAfiona ʻoku ope atu ʻi he meʻa kotoa pē. ʻEiki, ko ʻemau fakafetaʻi ia, ko ʻemau kei maʻu ha ʻOtua ʻoku ne tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē. ʻAlaisia, ʻalaikolonga. He ʻoku ke taka langi, pea ke toe taka ʻi māmani. Mahino naʻe ʻikai ke sai e fakafeangai ʻi he lele mai ʻo e kamata e fuakava motuʻa. Pea fakakaukau ʻa e ʻAfiona ʻo finangalo ke tuku mai ho foha ko e ʻAlo tofu pē taha. Naʻe fakatupu ke pekia he kolosi. Kae lava ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻUhinga ʻemau fakafetaʻi he pongipongi ni. Ko e mahino kia kimautolu ko e kau Kalisitiane kotoa pē, hangē ko e talanoa e folofola he pongipongi ni. Ko ia ʻoku fakatomala, fanauʻi foʻou, pea tui pīkitai kiate koe, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi e maʻu kaunanga. Tupou ko e fonongaʻia mai ʻa e taʻu lahi ʻo e moʻui. Pea naʻe hoko ia ko e faʻē ʻoku ne hinoi pea talitali ʻa e fānau, pea ʻalu hake mo e makapuna, kei moʻui pē ʻa Tupou. Taʻu fakatohitapu kuo ne ikuna. Ko e taʻu e ngū kuo fonongaʻia. ʻAlu atu ē ke toe ua ʻa e ngū. Mau fakafetaʻi he ʻomi taimi lahi ʻa e ʻAfiona maʻa Tupou, ke fai ʻa hono tokangaekina ʻa e ngaahi meʻa lelei ʻo e moʻui mo e fonongaʻanga ke hinoi ki ai ʻa e fānau fakamakapuna pea mo e fāmili. ʻEiki, ʻoku mau lotu pē ʻo fakamālō he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Hoko mai ʻa Tupou ʻi he manava ʻo e faʻē. ʻO e ʻaho ni, kuo ke pule fakaleleva, fakafoki atu ʻa Tupou ki hono nofoʻanga. ʻEiki, ʻoku ʻi ai pē ʻemau lea, ko e mapake fā ka ʻoku kei ʻalaha. He ko e tuʻunga ko ē naʻe tuʻu ai ʻa Tupou, naʻe tuʻu ia he ʻAfiona. ʻUhinga ia ko e ʻalaha. He ʻoku ngangatu, pea namu kakala ko e ʻuhinga he naʻe tuʻu e moʻui he ʻAfiona. Talanoa hono ngaahi lelei, talanoa hono hala, koulata, ʻa hono ngaahi ʻapi, ʻa ʻene masani. Pehē pē mau fakafetaʻi ko e fakakoloa ʻoku fai maʻa hoʻo kaunanga. ʻOku ne muʻomuʻa atu, ʻoku ne tā e sīpinga ʻo tuku mai ki he kau muiaki. Ke mau mamata ki ai, ko e anga ē ʻo e moʻui. ʻE ʻi ai pē ʻaho, ʻikai ke mau kei lata ʻi māmani. Ka te mau kumi atu, tā ko homau ʻapi ʻo langi. Hikihiki tēniti pē fononga. Lahi e taimi mau fakakaukau, ko mautolu ē māmani ko eni. Ko mautolu e koloa. ʻAho pē ko ē ʻo ʻemau mālōlō, pule ʻAfiona. Pea ʻoku fakahā mai ai, ʻikai meʻa kotoa pē, ko e meʻa pē fakafoki atu ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu pē ʻo kole fakamolemole ki ho ʻAfio. Telia naʻa ʻoku mau fai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke langilangi ai ʻa e ʻAfiona. Mau fakafoki pē ʻa e langilangi pea mo e ngeia ki ho ʻAfio. Ke fakamahino kiate kimautolu ʻa e kaunanga ni naʻe fou mai pē ia ʻi he finangalo ʻa ho ʻAfio. Pea ʻoku toe foki atu pē kiate koe, pea mo hoʻo tuʻutuʻuni ʻoku taʻe toe fehuʻia. ʻEiki, ʻoku mau lotu ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni pea mo hono ngaahi fatongia. ʻE ʻikai ke lava ia ʻe homau ivi fakaetangata ke fakalaolao ʻa natula, ke fai ʻa hono tokoniʻi ʻo e ngaahi meʻa ʻi hono teu ʻo e fakahekeheka ʻa hoʻo kaunanga. Teu ʻa hono malanga, teu ʻa hono fakahekeheka ki faʻitoka. Ka ʻoku mau lotu pē ki he ivi mo e māfimafi ʻa e ʻAfiona, hangē ko e lēsoni. Ko e talaʻofa ia maʻa kimautolu. Te ke ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi. Pea ʻomi maʻa kimautolu ʻa e faingamālie ʻo e ʻapi ko ia. He te ke toe foki mai ʻo ʻave mautolu ki he ʻapi ko ia. ʻAho ni ia pea mo hono faingamālie. Ko e teuteu ē ʻoku fai he ʻulumotuʻa maʻa e fāmili pea mo e kāinga. Meʻa eni ʻa e fakahū ke fai e fakalangilangi ʻo e pekia. Ka mau kole pē ʻa ho ivi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona fakapulupulu ʻa e kāinga ni. Ko e meʻa mahuʻinga ʻi heʻemau fanga kiʻi ʻapisia ʻoku hoko, ʻosi ange ngaahi ʻapisia, ʻoku ʻi ai pē ʻa hono ngaahi tamaki ʻo e ʻapisia. Ka ʻoku mau kole ʻa e melino ʻa e ʻAfiona ke tuʻu, ke tuʻu lotoloto ʻi he ngāue ʻo e ʻaho ko ē. Ke hoko kotoa pē ʻa e ngāue ke feʻofoʻofani. Hoko kotoa pē ʻemau ngāue, ko ʻemau ngāue maʻa e ʻAfiona. ʻUhinga ia ʻoku mau, ʻikai mau fai ai e femotumotuhi pea mo e feʻitangaki. Ko ʻemau ngāue ko e sio ki ha tangata, ko e sio ki he koloa. Pau ke mau ʻilo e meʻa totonu ke mau fai, ko ʻemau ngāue kotoa pē ko e fakalangilangi ho ʻAfio. Pea ʻe melino ʻa e meʻa kotoa pē. ʻEiki, ʻoku mau lotu ko e tamaioʻeiki, ka ko e faifekau pule ʻo e vāhenga, ko e faifekau pule ʻo Vainī, Vaeloto, teu e malanga fakaʻeiki ʻo Tupou he ʻaho ko ē. Mau kole ʻa e ivi pea mo e kelesi ʻa e ʻAfiona, fāʻofale ho tamaioʻeiki. ʻOku ke fakaʻinasi ʻaki ia ʻa e kelesi ko ia. Lava ke ne fakamatala e ngaahi lelei pea mo e momona e ngāue ʻa Tupou naʻe fai ʻi he siasi, kae ʻumaʻā e fāmili pea mo e fonua. ʻEiki, ʻoku mau lotu ko e ʻuhinga ko e toenga ʻo e siasi sētuata, kae ʻumaʻā ʻa e siasi he fatongia ʻo e hiva pea mo e ngāue ʻaho ko eni, tuku pē ke tataki pea ke kapiteni he fonongaʻanga. Taki ʻa kimautolu, fakainu pea mei he vai ola ʻo e moʻui, fai ai ʻa e teu ʻo e fakahekeheka ʻo Tupou, ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Mau kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa 115 himi, 115. Sīsū ko ho taʻataʻa pea mo angatonu. Ko ʻeku teunga pē ia pea matamata lelei. Sīsū ko ho taʻataʻa pea mo angatonu. Ko ʻeku teunga pē ia pea matamata lelei. ʻI heʻeku teunga ʻaki ʻa e teunga pē ko ia, pea u fiemālie ai ʻi he ngaahi maama vela. ʻI heʻeku teunga ʻaki ʻa e teunga pē ko ia, pea u fiemālie ai ʻi he ngaahi maama vela. Ko e taʻataʻa tapu ʻi he nofoʻanga ʻofa, ʻoku ʻaonga maʻu ai pē ki he kakai angahala. Ko ho taʻataʻa tapu ʻi he nofoʻanga ʻofa, ʻoku ʻaonga maʻu ai pē ki he kakai angahala. ʻE fakaʻosi, pea naʻe lingia ʻi heʻeku angahia, pea ko e haoʻanga ki māmani kotoa pē. Pea naʻe lingia ʻi heʻeku angahia, pea ko e haoʻanga ki māmani kotoa pē. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo mau ʻofa he siasi kae ʻumaʻā e ʻapi mamahi ni, ʻo fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Lotu taʻetuku. Lotu taʻetuku. Lotu taʻetuku. ʻOku kole fakamolemole atu ʻa e hūfanga atu e motuʻa ni ʻi he fakalotoahi kuo fai mai ʻe he ʻaposetolo ʻi he taha ʻo ʻene ngaahi ʻipiseli. Fiefia maʻu pē, lotu taʻetuku, pea fakafetaʻi ʻi he meʻa kotoa pē. He ko ʻene tuʻutuʻuni ia maʻatautolu ʻia Kalaisi Sīsū. Faifekau, Setuata, siasi, ʻoku ou fakafetaʻi lahi mo fakamālō lahi atu ki he fakanonga, fakafiemālie, lavengamālie ai ʻa e finemotuʻa ni, kae ʻumaʻā motuʻa tuʻa ko eni mo vaivai, ʻi hoʻomou toutou ʻahia ʻa e kiʻi poko ʻi fale ni ke fai ha fakanonga mo e fakafiemālie. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fāmili, fakafofonga atu ʻa e ngaahi kāinga ʻofa kotoa mai pē kuo nau tapa mai ke poupou ʻi he fatongia pongipongi ko eni. Ko eni, ko e fakaʻeiki ena, Tupou Falemei, Pōmana Veikoso. ʻOku ne ʻi fale, tōlia pē. Fakatauange ke tau fai ha feohi fakalaumālie mo ia Pea toki fai ʻa hono fakamāvae. Leva e malanga kau tau atu. ʻIo, mālō, mālō ʻaupito. Ko e fatongia ē kuo fakatapu mai. Tupou! Tupou! Fakaʻofa. Fakaʻofa mai Kalavio. ʻOku ʻikai ke ke toe leva. ʻapi, ka ko Sita Penia ʻoku ou papuʻi ai. Koeʻuhi ke haʻu ʻo fai e fekau ko ē ʻoku totonu ke ne fai. Ko au, ʻi ha pese ni au nofonofo holo he tafaʻaki hē, ka tuku pē kia Sita mo au. Ko e nofo pē he fatongia, ka ʻoku ʻikai ke te fie nofo. Ko e nofo ʻi he vā, ʻoku ʻikai ke nofo ʻi Nukuʻalofa. Tatau, ʻoku laka ange mou sio moutolu ʻi Nukuʻalofa ia. Pē mo e ʻEiki ē. Lilo ai. ʻolungamātuʻa mau nofo atu mautolu he feituʻu ko ē. Ngalata homou feituʻu ko ē. Ko ia, Ngalata. Mau tokolahi. Mālō, ko ia. ʻEne faʻē, ʻa Patiola ko eni pē. Lavinia Fahiua. ʻO, Patiola Siʻivia. Ko e taʻahine ko ē. Fakatapu atu ki he taʻahine fahu. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻoku tau fai fatongia ai. Tuku pē muʻa ke fakahoko atu ki he fononga. Neongo ko e matalaʻi ʻakau pē, ka ʻoku hangē ko ʻetau lea ʻoku faʻa pehē, siʻisiʻi pē ka ko e kiʻi kakala mei he paki. Mau toe lele mai he pongipongi ko eni. Mau loto pē ke siʻi fakakakato pē fatongia ʻo Kalemela. Neongo kuo kakato ʻene meʻa kotoa, siʻene ngāue naʻe fai, ko e ʻofa naʻe uhu ki hono manava he taimi kotoa. ʻEne ʻofa ki faʻitoka, pea nofo ai pē he ke pikitai pē ʻia Tupou. Ko e ʻaho ni kuo hola e fefine ʻoku ʻoʻona atu. Siʻi tuʻu ai ʻa Kalemela, sio ki hala, falala pē ki he ʻEiki. Ko e ʻOtua pē hono ungaʻanga. Mole atu hono hoa ʻofaʻanga. Mole atu mo e faʻē naʻa ne laukau ai ʻi heʻene nofo he koloʻeiki ko eni. Ko ia mau toe lele mai pē mo e kiʻi matalaʻi ʻakau ko ē. ʻOatu pē ke teuteu fakamāvae ʻaki e fefine. Fai hono fakahekeheka he ʻaho ko eni. Ka kuo fai hono tali mai ʻo e fefine ko eni mei he matapā ʻo hēvani. Kae toupili atu pē ʻa Kalemela. ʻAlu ā Tupou. ʻOfa pē kei maau pē hoʻo akonaki ki he tama paea ko eni. ʻIkai toe ʻilo ʻe Kalemela ʻa Lapa. Ka hoko ʻemau ngaahi kavenga ʻoku ʻikai pē ʻasi ʻa Kalemela. Moʻua pē ʻia Tupou. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe ʻomi ha loto ʻofa pehē. Kalemela, kuo ke hoko ko e tūhulu ki homau fāmili. Ne ʻikai ke mau fakaongo mautolu ki homau hoa. Kae fakafetaʻi naʻa ke fai koe ki hoʻo fuakava. ʻOsi kuo vete kimoua he mate ka ke pikitai pē he faʻē ʻa Tēvita. Fakamālō atu kia kimoutolu kāinga ʻeiki ʻo Tupou. Hoʻomou talitali lelei naʻe siʻi fai ki he kiʻi tama. ʻO lata ai pē ʻene nofo ʻana ʻi Vaini. Ko ia ai kuo mau fakakakato atu ʻaki pē kiʻi matalaʻiʻakau ke haʻohaʻo atu ʻia Tupou. Fakamahino pē ko e meʻa pē ʻoku mau lava, meʻa pē ʻoku mau maʻu, ko e tui kakala hingoa pē. Ko ia fakahā hoku fononga he pongipongi ko eni. Mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Tatau atu, siʻi Kalemela, lava lelei hono fatongia. Leveleva e fakahohaʻa ka tatau atu. Mālō, te u fakatulou atu. ʻIa, tapu pē pea mo e taʻahine ko Tupou Falelei Pōmana Veikoso. Tapu atu ki he taʻahine fahu e ʻaho. ʻIa, fakatapu. ʻIa, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau haʻo ʻi he malumalu e fale ko eni. Ko hoʻomou fatu, ko hoʻomou fotu, ko e ʻū masani. Ko homau loto kuo toʻoa ʻi hoʻomou fakaʻofoʻofa. Kuo fakaʻofoʻofa pē ʻa e ʻaho kotoa ia ʻi he tōʻonga hoʻomou fānau tama. Pea ʻoku mau meʻite ai. Pea tā pea ngali. He ko e ʻomi ia pea mei he loto langi. Fakafetaʻi ai homau laumālie. He fili tonu ʻa ʻeku tama ʻo ne kumi ki he ʻotu langi ʻo Lapaha. Pea kuo fiefia pea u hakailangataʻa ʻi hoʻomou meʻa mai ke fakakakato. Pea naʻa ke toe meʻa mai koe mahalo ʻakau kuo ʻosi hulu ʻānoa pē fai fatongia ia ʻa Kalemela. Pea ʻoku mau mate he ʻofa. ʻOfa faufau ia Kalemela. Talu pē mei heʻene haʻu ʻo aʻu ki he pongipongi ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi. Mālō muʻa e fānau tama fofonga poto. Pea ʻoku ke meʻa mai pē koe fefine. Fakamolemole atu pē. Makalanga hiva. Hangē ko e lau, kuo te toʻoa kita hoʻomou fakaʻofoʻofa pea kuo ngalo homou hingoa matāpui. Makalanga hiva. Kuo mau fiefia pē mautolu. Koeʻuhi he kuo ʻosi fai pē ʻe Kalemela hono fatongia neongo kuo mole hono hoa ʻofaʻanga. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni e taʻahine ko Veisinia, ʻa ʻene tama lahi. Ko e ʻofaʻanga ia ʻo Tupou. Fānau ʻa Mela mo Tēvita. Ko e moʻoni pē ia ʻa ʻene fānau ko ē. Ka talu ʻa e tupu ʻa e fanga kiʻi mokopuna ko eni mo ʻenau feohi. Pea ʻoku mau tuʻa ʻofa atu kia moutolu kātoa siʻomou meʻa mai mei loto Lapaha ke fai hono hiki, ke hono hiki hake hoʻomou fānau tama. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mele pe ha anga hoʻomou fānau tama mei ʻaneafi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Sīsū he taulanga. Malia. ʻIo. Lelei pē mei heni. Sai pē mau tali e fatongia pē naʻe. ʻIo, sai. Lea Lutu. Sai pē. ʻIo. Mālō siʻi fai fatongia, mālō. ai ngoue mo haʻu ke ʻāpuli. Fai pē fakapuli. Ko ʻenau ō pē ko ē he efiafi. tuongaʻane ko eni. Ke fai fatongia. ʻAi ko e moʻui lafi eni. Ko e moʻui lafi eni. Ko e lafi eni, ko e loto mo e meʻa ke tie. ʻAi ngaahi tie mo e kalafi. ʻAi. tāpuaki pē fānau koeʻuhi te au, ʻIoe, fakapō ē, ʻIoe. ʻIoe, sio ē, ʻe ala tuʻu, ʻikai te ke toe haʻu kumi kai mai ki ai. ʻIoe, ʻIoe. talavou fakataha pē mo Tupou. Fuka, le fuka. Ia, ko Falehewa. Ko ia. Kole atu, kole atu ʻe mātuʻa ko eni, ʻatā mai muʻa. Ko eni kae fakahaʻele mai ʻetau. Haʻele mai. Haʻele mai. Haʻele mai. Mou ala pē ena, liliu mai ʻa Fatuʻa, ē. Haʻele hake. Haʻele mai Fatuʻa. Haʻele mai. puka ʻene puleʻanga. ʻO fai fatongia e puleʻanga. Kaliliane. like to say. Okay. Monūʻia pē ki ai. Amen. Ē, Ko eni. moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili ko hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻo haʻu. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻUluaki e folofola heni ʻi he Maʻunga Kelesi, Fakamāvae mo e Faʻē Fitani, 388 e folofola heni. 388, mou kātaki ʻo meʻa ʻaki ʻetau hiva. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai. Nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Te ta lava he Fā veesi. Mole ai e kumi maama, ʻaho ʻikai ai ha pō. Ko e Lami hono laʻā, laʻā ia ʻe ʻikai tō. Hokosia vai ola ke u toki ʻilo ai. Hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai ha masiva. ʻImanueli. ʻA hoʻo ʻAfio, ko e ʻOtua pē taha ʻo Tonga. ʻIo, he ko e taha ʻi Sihova pē ʻa e ʻAfiona. Ko koe naʻa ke fakatupu e meʻa kotoa pē ʻi langi pea mo māmani. Ko e hoko mai ʻa e meʻa kotoa pē ki he ʻunivēsi ko eni, ʻoku ʻikai ʻataʻatā ia pea mei he ʻAfiona. Mau lea fakataha pea mo e pēteliake ko Siope. ʻAfiona ʻoku fai ai e foaki, pea hounga, pea mau loto tō ai ke fai ʻa homau fatongia totonu ko e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻemau ʻaho. Fakafetaʻi hoʻo fakalangilelei ʻa e vā ʻi houa. He naʻe toka ki ai ʻa ʻemau ʻamanaki. ʻA ia hono lotua pea mo hono hūfia. Neongo kuo toka, kuo fale mei Pōmana Veikoso ʻi hono tokaʻanga. Mau fakamoʻoni atu Sihova, ko koe tokotaha pē ʻoku fai ai e tuʻutuʻuni ki heʻemau toe foki atu. Mālō ai pē ʻa e huafa toputapu mo māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Kilukilua ho ʻafioʻanga ʻi he maama taʻetaʻe. ʻOku ʻikai ala malava ʻe he tangata ke fakamāʻopoʻopo ʻa e nāunau ʻo pehē atu pea mo e ngeia ʻo e ʻAfiona. ʻE liliu ʻe he ʻAfiona e pōpula ʻa Saione naʻa mau hangē ha kakai ʻoku misi pē. Naʻe toki moʻukatā pē homau ngutu pea ko homau ʻelelo naʻe hiva tuʻu. Naʻa nau toki pehē mai he ngaahi puleʻanga kuo fai meʻa lalahi maʻa kinautolu ʻa Sihova. Pea ʻoku tau fuʻu fiefia. Liliu ʻetau pōpula ʻe Sihova ʻo hangē ko e ngaahi tafenga vai ʻi he feituʻu ko Tonga. Nautolu faitangi pē ʻenau fakaheka ke nau utu pea mo e hiva fiefia. Ko ʻenau ʻalu, ko e ʻalu mamahi, falukuluku ai, pulopula ʻo faitangi pē ʻa e fakaheka. ʻI ai e ʻaho ʻe hangē ko e mōmeniti ko eni, te mau foki atu. ʻE māʻoniʻoni pē hoʻo tuʻutuʻuni, te mau foki pea mo e hiva fiefia. Kaunanga naʻe fai hono fakakaukau he manava ʻo e tamai pea mo e faʻē. Tupu tonu hake pē kelekele ʻo Haʻa Havea Lahi. Pea fai ai e fakatauʻau he moʻui, ʻi he fonua, ʻi he fāmili, ʻi he lotu lelei ʻa e ʻAfiona mo e tapa kotoa pē. Ko e ʻaho ni, moʻoni e ʻaposetolo, kuo ne tau ʻa e tau lelei, kuo lava e pue ʻo e moʻui. ʻA e mālō ai pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona he naʻa ne tauhi mai pē ʻa ʻene tui, mo kūkū kaunaka e ngaahi lelei naʻe tafe mei he ʻAfiona. Pea fakafetaʻi ko e ʻaho ē. Ko e ʻaho ē naʻe fai ki ai ʻa ʻene teu. ʻIo, ko e ʻaho ia ʻo mau fakamāʻopoʻopo. Pea fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mālō e maʻu kaunanga lelei. Mālō ʻa e foaki ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻO tuʻunganaki ki ai e ui. ʻIo, he ko ho leʻona ʻoku ongona he tonga pea mo e tokelau. ʻA hake ki hihifo ʻo fakamāʻopoʻopo kimautolu e fonua mo e lotu. ʻUlumotuʻa ʻe ngā mai fahu. ʻA e loto fale ʻo e fāmili. Faifekau pule ʻo e vāhenga kae ʻumaʻā e siʻi kau taulaʻeiki. Ko e mau ʻi heni ko e talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai koā ke ngangatu ange ʻa e hingoa lelei he lolotā mai. Ko e ʻaho ni ʻEiki ʻoku mau fakamoʻoni ai. Ko e koloa ia naʻe kumuni ʻe he faʻē fita ko eni. ʻE ʻAtoʻulu, ko e moʻoni kuo hangē ʻa e fānau ha ngaahi muli ʻōlive takatakai heʻene tēpile. ʻIo, fai mei Saione ho tāpuaki. Pea ke sio ki he lelei ʻo Selusalema ʻi he ʻaho kotoa ʻo e moʻui. ʻIo ke ke sio ki haʻo makapuna, ke melino ʻa ʻIsileli muʻa. Ko e koloa ia ʻo e ʻaho ko ē, tauange mo e ʻAfiona ke ke hifo ʻaki haʻamau tāpuaki. Faʻinasi ʻaki e fānau mo e fanga mokopuna. Faʻinasi ʻaki ʻa e loto fale ʻo e fāmili. Lea ke lave monū ai ʻa e toenga ʻo e kāingalotu mo kinautolu ʻoku lava mai ngaahi kupu fekauʻaki, koeʻuhi ko ʻemau talangofua fakaʻapaʻapa mo ʻemau ʻapasia ʻi he tuʻutuʻuni taʻetoeleʻeia ʻa e ʻAfiona. Ke toka e fiemālie mo e nonga ʻa Hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku mau lotu atu ʻEiki fakamolemole, hifo ʻaki haʻamau tāpuaki, koloa folofola kuo teu ʻe he tangataʻeiki ke fai ʻaki homau fakanonga. Fakamolemole ke kau ʻi vaʻanga e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Fakatau ke tali ʻofa mai e lotu mo e kole mo e hū ʻoku mau fai ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ʻa homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, Saame 90, Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ʻe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Ka ko ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea ko e uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe ʻenau kotoa. Pongipongi, ʻoku nau hangē ha mukaʻi musieli. Pongipongi, lanu mata, ʻo tele vave. Efiafi, tuʻusi hifo pea mai. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea ʻoku mau moʻutā kuʻua ʻi hoʻo tuʻutāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, he ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto uikiʻanga, ko e ongosia mo e muna. He ʻoku nau tuʻusi vave, pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa? Pe ko e lahi hoʻo tuʻutāmaki ʻo taau mo e ngeia? Akoʻi mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, ʻo futi. ʻO lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Ko ha mākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa homau fakavaivai ʻi he ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu ʻo mau feangainga ai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki ho kau tamaioʻeiki, pea ki heʻemau fānau ho lāngilangi. ʻIo, kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa ho nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e faiva kae ʻumaʻā e kau hiva. ʻA ia e hiva fakalāngilangi. ʻI ko e mau ʻa e papa. ʻOku tau lea ia he ʻaho ni, ka liu mālie mo fai, fai, fai. Tau ʻa e fai tau ʻi he motu mo mafu. Kātoa ngaahi fatongia ʻoku fakamotu mei he kahaʻu, lāngilangiʻia pē hono huafa. Ua e lēsoni lava mo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. ʻUluaki ʻIpiseli ki he kakai Kolinitō, vahe 15. Pea ʻoku fakalea: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ko e kolokolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Ko e meʻa ia ʻe fou mai ai ʻa e tangata ʻi he mate, ʻe fou mai ai ʻa e tangata foki ʻi he toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ʻia kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. ʻI hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē mo e tuʻunga kotoa pē mo e mālohi. Kuo pau pē ke ne hao kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe, tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia, ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? Ko e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko e momoʻi tenga pē. Haʻu ʻi he nai pē ha ʻakau kehe, ka kuo ʻoatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki he faʻahinga tenga takitaha ʻo hono sino ʻoʻona, talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, taha e kakano ʻo e tangata, taha kehe e kakano ʻo e manu, pea taha kehe e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, ka taha kehe e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. Taha e teunga ʻo e laʻā, ka taha e teunga ʻo e māhina, ka taha kehe e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e lea kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano. Pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea ʻe maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Ka ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mo hokosi e ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. Ka u tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻI ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e tautite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e tautite, pea fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefakaʻauha, pea ko kitautolu eni. Kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Ke ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, ʻo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ke hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna? ʻE mate, ko fē ho ikuna? Ko e hū ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, kae ngāue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻI hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ʻoku mou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laupānō ia. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni. Tapu kia Lord Maʻafu Tupuiʻaulahi, Mafileʻo mo e Houʻeiki ʻo e fonua. Tapu kia ʻUluki Kahifute, Fale Matāpule. Tapu ki he Faifekau Pule ʻo e Vahe Loto, kae ʻumaʻā siʻi tangataʻeiki faifekau. Tulou ki he fakaʻeiki ʻoku ʻeʻefa ʻi he falake pā, siʻi Tupou Falemeipōmana Veikoso, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ai ʻetau fakatahataha he ʻaho ni. Tapu ki he fahu mo e ʻulumotuʻa. Tapu ki he fānau mo e ongo fāmili. Tapu ki he sētuata mo e siasi. Tapu mo e ngaahi kaungāmeʻa fafale kotoa pē ʻo e pekia. Tapu foki ki ha tuʻunga pē ʻoku totonu ke fakatapua. Fakakole ke u fakamalumalu atu muʻa e talaaofaki kakato ʻo e fonua mo e lotu, pea tuku ke u hūfanga atu ai. Kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni ke u toʻo ʻa e fatongia ni, ke u fakahoko atu ai ʻa e pōpoaki ʻofa pea mei he ʻEiki Palēmia mo e Puleʻanga, pea mo fakahoko atu ai ʻa e piokalafi ngāue fakapuleʻanga ʻo siʻi Tupou Falemeipōmana Veikoso. Kia Selu Veikoso mo e fāmili, ʻapi ko Matafele, Vainī. ʻOku ou fakaʻapaʻapa kae fakahoko atu ʻi he tohi ni ʻa e pōpoaki ʻofa pea mo e ongoʻi fiekaungāmamahi moʻoni pea mei he puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko e tau fakafakafa kuo hake tongi homou loto fale, ʻo mole atu ai siʻi kaunanga ʻofa mo tōnunga ʻi he fāmili, siasi, pea mo e puleʻanga, ʻa ia ko siʻi Tupou Falemeipōmana Veikoso. ʻOku ʻi ai ʻa e manatu ʻofa ki he tangata fakahoko fatongia siʻi Tupou Falemeipōmana Veikoso ʻi he puleʻanga ʻo Tonga, ʻi he ʻaho 1 ʻo Fēpueli ʻo e 1957. Naʻa ne kamata fakahoko fatongia ai he lakanga ko e faiako, ʻEiki Teuʻi Fakafaiako, ʻi he Lautohi Puleʻanga ʻAmuʻa mo e Potungāue Ako. ʻI he kamata pē ʻo ʻene toʻo fohe fatongia, naʻe fisiki tuʻa mai ʻa ʻene ʻofa fonua, pea mo ʻene mateakiʻi hono fatongia. Pea ka noni ʻaki ʻa ʻene talangofua, he naʻa ne tali ange mo loto vēkeveke ke fakahoko fatongia ʻi he Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga ʻo tatau ai pē. ʻI heʻene pehē, naʻa ne hoko ko e tokotaha falalaʻanga, pea ne lavemonū ai ʻi he ngaahi hikihiki lakanga ʻa e Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga ʻo anga pehē ni. ʻI he 1958, ʻi he 1959, naʻa ne hū ai ki he Kolisi Ako Fakafaiako. ʻI he 1960, naʻa ne kamata fakahoko fatongia ai ki he Lautohi Puleʻanga ʻa Vainī, he lakanga ko e faiako fakaangaanga. ʻI ʻI he 1961 ki he 1975, naʻá ne fakahoko fatongia ai he lakanga ko e tokoni faiako māʻolunga ʻi he Lautohi Puleʻanga Vainī. ʻI he 1976 ki he 1985, naʻá ne fakahoko fatongia ai he lakanga ko e ʻuluaki tokoni faiako he Lautohi Puleʻanga Vainī. ʻI he 1986 ki he 1988, naʻá ne hiki ai ki he Lautohi Puleʻanga ʻAtele ʻo fakahoko fatongia ko e pule ki he fānau iiki. ʻI he ʻaho 6 ʻo Siulai ʻo e 1988, naʻá ne tohi ai ki he talēkita ʻo e Potungāue Ako ʻo kole ke ne mālōlō penisoni mei he ngāue fakapuleʻanga. ʻI he ʻaho 12 ʻo Mē ʻo e 1989, naʻe tali lelei ai ʻe he Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio ʻa ʻene kole ke mālōlō penisoni mei he ngāue fakapuleʻanga, pea ke lau naʻe kamata mei he ʻaho 23 ʻo Sānuali ʻo e 1989. Ko ʻene mālōlō penisoni eni mei he ngāue fakapuleʻanga ʻi hono lakanga ko e pule ki he fānau iiki ʻi he Lautohi Puleʻanga ʻa ʻAtele mo e Potungāue Ako. ʻOku moʻoni ʻa e lea, ʻoku mapaki ʻa e fā, kae kei ʻalaha hono tuʻa. ʻOku pehē ʻa e manatu melie ʻi he tōʻonga naʻe fakahoko ʻe siʻi Tupou Falemeipōmana Veikoso maʻá e ako tupu ʻo e fonua. Naʻe feʻunga leva e ngaahi taʻu naʻá ne siʻi tō fatongia tōnunga, mateaki līʻoa mo ʻosikiavelenga ai maʻá e Potungāue Ako pea mo e Puleʻanga ʻo Tonga, pea mo e taʻu ʻe 31, māhina ʻe 11, pea mo e ʻaho ʻe 22. ʻI he ʻaho 3 ʻo ʻAokosi ʻo e 2020, naʻe maʻu ai ʻe he ʻŌfisi ʻo e Palēmia ʻa e tala fakamamahi ni ʻo siʻi tōtau siʻi Tupou Falemeipōmana Veikoso. Ko e taha ʻoku mātuʻaki ongo, he ko e teu fefine ʻa e Potungāue Ako, kae ʻumaʻā e Puleʻanga ʻo Tonga. Ka neongo ia, ʻoku ʻikai ha hanu pe ha lāunga, he ʻoku kei fakaleveleva he aoniu pē ʻa ʻene pule. Ko Sihova pē naʻá ne foaki, pea ko Sihova ʻe pē ʻo ne toe toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Naʻe feʻunga fakakātoa leva e ngaahi taʻu naʻá ne hoko ai ko e ʻōfisa ngāue fakapuleʻanga mālōlō, ʻo kamata lau mei he ʻaho naʻá ne mālōlō ai mei he ngāue fakapuleʻanga, ʻo aʻu mai ki he ʻaho naʻá ne siʻi tatau mai ai ki he māmani ko eni. Pea ko e taʻu ʻe 31, māhina ʻe ono, mo e ʻaho ʻe valu. ʻI he ʻaho ni, kuo toka siʻi Tupou Falemeipōmana Veikoso ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Pea ʻi he malumalu ʻo e fuka ʻo Tonga, ko e tumutumu mo e aofonga tupu ia ʻo e fakaʻapaʻapa, mo e manatu ʻofa, mo e houngaʻia ʻa e puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko siʻi tō fatongia lelei mo poto naʻe fakahoko ʻe siʻi Tupou Falemeipōmana Veikoso. Lolotonga ʻene kei hoko ko e sevāniti sivile ʻi he ngāueʻanga ʻo e Puleʻanga Tonga. Kuo ne tau ʻa e tau lelei, pea kuo ne kavaʻi ʻa e fakapuepue, pea kuo ne huʻi mahafu ʻo tuku ʻa e tau ki he ʻEiki ʻo Faifeau ki Hau. ʻIo, ko e kau ikuna ia, hili ʻa e ngāue mālōlō, ʻosi faʻitokana toe moʻui, hili kolosi ē, maʻu ʻa e kalauni. Lolotonga e taimi faingataʻa ni, fakafetaʻi ʻoku tau maʻu ʻa Sīsū, he ko e fuʻu mafi ʻi hono ivi fakalangi ke fakalele ko e mamahi. ʻIo, ʻoku kei sātai pē ʻa Sātai, ʻe ke liua ia. Fakatauange ke ʻoʻofakiʻi kimoutolu ʻe he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua Māfimafi, he ko ia pē hotau hūfanga mo e tokoni mātuʻaki ofi he mamahi. Pea ke nofoʻia maʻu ai pē ʻe he kelesi mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻa e fāmili ʻo Situpou Falelei Kōmana Veikoso ʻo Lauikuonga. ʻI he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, fakamoningoa ki ai Honourable Reverend Doctor Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ko e Palēmia ʻo Tonga. Fakatapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e potu toputapu ni. Tapu mo e ʻEiki Nōpele Maʻutokina, Lord Maʻafu, pea mo houʻeiki. Tapu mo Haveatala mo Haʻa Tauhifonua. Tapu mo Matuleʻo Maʻafu. Fakatapu atu mo kātoa ki Malukola, fatongia ʻiloʻamanu mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e faifekau pule ʻo e vāhenga mo Haʻa Lotu. Fakatapu ki he sētuata mo e siasi. Tapu ki he fahu. Tapu mo e ʻulumotuʻa, fāmili, kaungā ngāue mo e maheni. Fakatapu mavahe heni ko e pekia, Situpou Falelei Veikoso. Talangata ʻiate kita ʻo fai fuakava mamaʻo, kae ʻatā muʻa ki he finemotuʻa ni ke u fakahoko atu ʻa e piokalafi, ko e fakamatala moʻui ʻo Tupou Falelei Kōmana Veikoso. Ko e finemotuʻa fakamomaʻa ko Seli Veikoso Sevaki, ko e mokopuna ohi au ʻa e pekia. Ka ko ʻeku faʻē pē ia talu hoku fanauʻi. ʻOku ou fiefia mo ongoʻi langilangiʻia ʻo fakatokonga atu ʻa e fānau, fanga makapuna mo e fāmili ʻi he fatongia ni. Naʻe fanauʻi ʻa Tupou ʻi he ʻaho 17 ʻo ʻOkatopa, 1937. Ko e fika ua ia ʻi he fānau ʻe toko fitu ʻa Tēvita ʻIkahihifo Kōmana ʻo Vainī, mo Sālome Fotuʻaika Kōmana ʻo Felemea mo ʻUiha. Ko e lahi, ko Milika Foliaki, taʻu 85, ʻoku ne kei moʻui pē. Hoko ai ʻa Tupou Falelei Kōmana Veikoso, ko e pekia ia. Ko e fika tolu, ko Siosaia Fatafehi Kōmana, taʻu 80, ʻoku ne siʻi kei moʻui pē. Pea hoko ai ʻa e ongo māhanga, ko Vinita Toakase Tonga, faifekau Tupulotu Malakai Kōmana, ka kuo na fakatouʻosi. Ko e fika ono leva, ko Hahau Vaikalafi Kōmana, taʻu 74, ʻoku ne kei moʻui pē. Fika fitu ko Seini Moala, taʻu 72, ne kei moʻui. Ko e mālōlō ʻa Tupou Falelei Kōmana Veikoso, ko hono taʻu 82, ko e māhina ʻe hiva. Naʻe papitaiso, pea ohi hake pē ʻa Tupou ʻi he loto fale ʻo e lotu faka-Kalisitiane, mo e Tokāteline ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Neongo ʻene tupu mahamahaki mo vaivai, ka naʻa ne ʻinasi pē ʻi he ʻofa mo e tauhi lelei ʻa e ʻOtua, ʻo ne aʻusia ai ʻa e ngaahi taʻu lahi ko eni. Naʻe kamata ako pē ʻa Tupou ʻi he akoteu ʻa e Siasi Uēsiliana ʻi Longoteme, pea lolotonga ʻene kei ʻi he akoteu, ne pekia ai siʻenau faʻē, ka naʻe ʻikai ke tuku ai hono teke ki he ako. Naʻa ne hoko atu ai ʻene ako ki he Kolisi Kuini Sālote ʻi Nukuʻalofa, ʻi he taʻu 1952, ʻo ne aʻu ai ki he tuʻunga fakaako lelei, ʻa ia naʻa ne maʻu ai ʻa e certificate sivi fakapuleʻanga ko e Lower Leaving ʻi he taʻu 1956. Kuo ne lavaʻi ʻa e faingataʻa fakaako ko eni, kae ongo ʻa e mole ʻa siʻi faʻē. Pea ko ia ai, naʻe pau hono loto ke ne kumi ʻa ha kiʻi ngāue ke tokoni ki he tangataʻeiki mo hono fanga kiʻi tuongaʻane. Mo e ongo tehina ʻoku kei ako. Naʻa ne maʻu faingamālie leva ke hū ʻo faiako ʻi he lau tohi siʻi ʻa e puleʻanga. Naʻa ne toki hū ʻo aʻu fakaako ke ne ke hoko ko e tokotaha ngāue fakapuleʻanga tuʻumaʻu. Naʻe mātuʻaki fakafiefia mo ʻaonga moʻoni kia Tēvita mo e kiʻi fāmili ʻa e tāpuaki ne nau lave ai ki he ngāue fakapuleʻanga ʻo e kuo. Ko e fefine sino vaivai pē mo anga fakalongolongo ʻa Tupou, ʻa naʻa ne fakaongo mo tokanga ki he ngaahi fatongia ʻo ʻenau tamai mo e fiemaʻu ʻa e fāmili. Naʻa ne faʻa talanoa ʻa ʻene ngaahi tokoni naʻe fai ki heʻenau faʻē ʻi he pō, haiane, tuitui, femeʻatokoni mo e tutu, ʻo aʻu pē ki heʻene poto he langa leisi, ko ʻene ako mei heʻenau faʻē mo e akoʻanga ko Kuini Sālote. Ne hoko ʻene ngaahi taukei mo e poto ʻi he ngāue ko eni, ʻene tokoni lahi ai kia Tēvita mo honau kiʻi fāmili ʻi he ngaahi fatongia fakafaʻē. Neongo e ngaahi faingataʻa, naʻe malava ʻe he ʻulungaanga fakapotopoto mo e poto ʻi tauhi fāmili ʻo Tupou ke ne afeʻi ai e loto mo e tokanga ʻa e mānaiʻia mei he kolonga tata, ʻa e tangata ʻōfisa melino mo e fakafofonga lao ko Luki Lolohea Veikoso, pea ne hoko ai ko hono falalaʻanga ʻo faʻu ai hona kiʻi fāmili foʻou ʻi he taʻu 1960. Ne tāpuakiʻi hona loto fale ʻaki e ngaahi tofiʻa ko e fua ʻo hono manava. Ko Sione Fīnau Veikoso kuo pekia, Veisinia Veikoso Lōtaki, Selu ʻApōʻivaha Veikoso kuo ne pekia, mo e ongo māhanga ko Sione Veikoso ʻoku kei moʻui, pea mo Tēvita ʻIkahihifo Veikoso kuo pekia, Peleni Heft Veikoso, Salimata Veikoso pea mo Haini Veikoso, pea mo e ongo mokopuna ohi ʻe toko ua, ʻa ia ko Funamotu ʻAni, pea mo Luki Lolohea Veikoso Junior. Naʻe ʻi ai e fanga mokopuna ʻuluaki ʻe toko 34, mo e mokopuna ua ʻe toko 35. Naʻa ne muimui pē hono husepāniti ʻi he siasi mo e lotu naʻe tui mo mamahiʻi ʻe he fāmili Veikoso, ʻa e Siasi Tonga Houʻeiki. Naʻe faifai pē pea loto ʻa Luki ia ke na afe kinaua ki he Siasi Uēsiliana, koeʻuhi ko e faʻa muimui ʻa Sione Fīnau ia mo Veisinia ʻi heʻena kui, Tēvita Komana, ʻi he Lautohi Faka-Sāpate mo e lotu ʻa e Uēsiliana. Neongo ʻene mā ki he fāmili, ka naʻe mālohi pē ʻa Luki ke na tafoki ki he Siasi Uēsiliana. Pea ko ia, ne na hoko atu ai pē ʻa e tauhi lotu ʻi he Siasi Uēsiliana ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Naʻa ne fakatou hoko ki he ngaahi tuʻunga falalaʻanga kehekehe ʻo e siasi. Pea ko Tupou naʻa ne hoko ko e fefine malanga hoko, ko e tauhi ʻaho, ko e faihiva, ko e failautohi Faka-Sāpate, pea mo e ngaahi fatongia mahuʻinga ʻi he potungāue ʻa fafine, hangē ko e kaluseti, hiva, mo e ako tapu, mo e ngaahi polokalama kotoa pē ʻa e houʻeiki fafine ʻo e siasi. Pea ne topuaki mālōlō mei hono ngaahi fatongia ʻi he ponesiʻi toulekeleka. Ko ia, ko e ʻaho ni, kuo tatau mai mo hoko atu ʻa e fononga. Folau ā siʻemau faʻē mo e kui ʻofa. ʻOku mau salute kiate koe mo hoʻo ngaahi tukutuku laumea mahuʻinga. ʻOfa lahi atu Nena. Fakahoko atu e ʻofa mai ʻa Sione Veikoso, Veisinia Veikoso, Luki Veikoso Junior, Mamana Veikoso, mo Kēsomi mei he vahanoa. Mau ʻofa lahi atu. Mālō. 474 ʻi he himi, lea ke tau hiva. 474. ʻOku tauhi ʻa Sihova ʻoiau he ʻofa. ʻE ʻikai te u puenoa ʻoiau he ʻofa. Te ne kumi hoku hala poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e kenaʻanga ʻoiau he ʻofa. ʻoiauē he ʻofa. Tali tuli ke ke maʻu, ʻoiauē he ʻofa. Tali hanga pē ʻo fua, hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiauē he ʻofa. ʻOi, ʻete tau ki monguni, ʻoiauē he ʻofa. ʻOuē ʻe lau muimui, ʻoiauē he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā ki hono fofonga, ʻoiauē he ʻofa. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu pea mo e ʻōlita feilaulau ʻo e Siasi ʻo ʻAloʻofa Taʻengata, kae ʻumaʻā e fuʻu kau Tonga ʻoku mafola ʻi hotau lotolotonga ʻi Saione ni. Fakatapu kia Houʻeiki, kae ʻumaʻā ʻUluaki Taipute, pea pehē kia Lotu Nofo, Toa Fanguna, Havealeka mo e Fale Matāpule. Fakatapu ki he Taʻahine ko Tupou Falemei Homana Veikoso, ʻa ia ko ʻene sai ʻa e tuʻutuʻuni aofangatuku ʻa e Māfimafi, pea ko e tuʻunga ai ʻa ʻetau tefuʻa ni ke fai ʻa ʻene tatau tuku mai ki hono fāmili pea mo e siasi kae ʻumaʻā foki ʻa e fonua. Leva pē Tupou kae fakakakato ʻa homau fatongia ʻi he taʻataʻa lotu ʻo e ʻaho ni. Fakatapu atu ki he setuata lahi, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāingalotu ʻo Tupou ki he Siasi ʻo ʻAloʻofa Taʻengata. Fakatapu ki he fahu, kae ʻumaʻā ʻa e ʻulumotuʻa. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaaʻu atu ʻa e fakatapu ko eni he lolotonga meʻa mai mei Aotearoa, Sosaia Fatafehi Homana, kae ʻumaʻā ʻa e ʻokofua ʻo e manava ʻo Tupou, Veisinia Veikoso Luataki, pea pehē kia Sione Luataki, ʻisa, kia Sione Veikoso. Milika, ʻoku ou fakatapu atu, kae ʻumaʻā ʻa Pōhahau, pea pehē foki kia Siseli. Fakatapu atu ki homo fāmili, pea mo e ngaahi kopu fekauʻaki. Kae ʻatā ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fekau tuku ki he hala fononga ʻo e moʻui Sivi Atupou, ko e Kalisitiane ia. Fakatapu lahi foki ki he ʻōfisa, pea mei he ʻōfisi ʻo e Palēmia, pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni. Fakatapu ki he kau faifekau, mo homau tākanga fohe he ʻaho ni. ʻE fakahekeheka e folau ko eni, kae ʻatā ke hoko mai e fatongia. Saame 23, veesi 3, konga kimuʻa, pea mo e veesi 6. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Tā ʻe toupei mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Ko e tuʻunga lea ʻoku pehē hano fakaongo atu. Tangi toupili, tulitaki ke pipiki. Tangi toupili, tulitaki ke pipiki. Kapau ʻe tānaki tuʻunga e ngaahi potu folofola manako mo ngāue lahi taha ki māmani, ʻo tatau pē ki he kau lotu pea mo e kau taʻelotu, ʻe kau ʻa e Saame 23 ʻi he fihi he ʻuluaki. Ko e kau toulekeleka ko ē ʻo Vailini, kuo fai ʻa e kole kiate kinautolu ke nau ʻomai ʻenau ngaahi potu folofola manako fakatohitapu ʻa hono fika, kae ʻumaʻā ʻa e fika ʻo ha himi ʻoku toka ki ai ʻa hono laumālie. Pea ke hoko ʻa e ongo fika ko ia ko ʻene ID ia, pe ko ʻene passport ki he matapā ʻo hēvani. Fai ai ʻa ʻene fakalaulauloto, ʻa ʻene lotu, pea mo ʻene ʻaukai, lolotonga ʻoku fakahopohopolaʻā ke tali ʻa hono ʻEiki toetuʻu, ko eni ʻa hono ʻaofivala ke hūfaki. ʻOku ʻaonga e fika ko ia he ʻaho ni. Pea ko e fika ia ʻoku moʻui he manatu melie maʻa e kau toeaʻaki ʻo e fale ʻo Komana. Ko e fika ID, pe fika passport ʻa Tupou Falemei Komana Veikoso, ko e SA23H474. Ko e SA ʻe Selusi, ʻoku ʻuhinga ia ki he Saame. Pea ko hono manako, ko e 23. Ko e H, ʻoku ʻuhinga ia ki he himi. Pea ko hono manako, ʻa e himi naʻa tau hilo ai ko hono ua, ko e 474. Ko ia ko e fika ID ʻo Tupou, pea mei he lotofale ʻo ʻaloʻofa taʻengata, SA23H474. Mou kātaki ʻo takitaha teuteu haʻane fika ID, koeʻuhi ko e mahuʻinga e ʻaho ni. Tokangaʻi ia kau fafine ʻo ʻaloʻofa taʻengata. Te ke taliui ʻaki ia he kuata Sepitema, ʻe fakamāʻopoʻopo ʻe he Sekelitali ʻa e Potungāue Fafine ʻa hoʻomou ngaahi fika ID. Pea tuku ia ki he kau faifekau ko ē ʻe hoko mai ke fai atu ʻa hoʻomou fakamaau. Ko e kupunga lea, ko e tangi toupili, tulitaki ke pipiki, ʻoku ʻuhinga ia ki ha moʻui ʻoku vilitaki ʻo tuiaki ke aʻusia ha taumuʻa moʻui naʻe kaveinga ʻaki, he ko hono moʻui ʻana ia. Ko e kiʻi fakatātā, ko e kiʻi ika ʻoku ui ko e teliteli ʻuli. Ko hono tumuʻaki ʻoku kiʻi talatala. pea ʻoku ʻi he tahi loloto. Ko hono maʻuʻanga moʻui, naʻa ne fakasio e ngaahi ika lalahi, ʻa ia ko e ngaahi ika naʻa ne ia, pea feinga ki ai, tulituli ki ai, ke pipiki. Pea naʻe ʻikai ke toe ʻalu ia ʻo pipiki ha feituʻu. Hangatonu pē ki he moko tala ʻo pipiki hake ai ʻa e kiʻi takatala ko ē he tumuʻaki hopo. Ko e moko tala, ko e pō mai ki lalo, hūfanga he fakatapu, ʻo e ngutu ʻo e ika. ʻOku feinga atu e kiʻi teliteli ko eni ke pipiki ai. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko hono maʻuʻanga moʻui ia. Taimi ko ē ʻoku keina ai he ika ko ia ʻoku pipiki ai ha ika, pea ʻoku tafe mai leva mei tapaʻimutu, hūfanga he fakatapu, ʻo e ika lahi, e fanga kiʻi momoʻi ika, ʻo kaikai ai e kiʻi teliteli. ʻOku tafe mai mei mo e toto, pea inuinu ai. Ko hono moʻuiʻanga ia. Ko ʻene pipiki he tapaʻimutu, pe he lalo ngutu ʻo e ika taʻane, pea maʻu ai ʻa ʻene moʻui. Naʻe tangi taupili pē ʻa e laumālie ʻo Tupou Falemei ke pipiki hake he ika taʻane ʻo hēvani, ko Sīsū Kalaisi, he naʻa ne tui ko hono moʻuiʻanga ia. ʻUhinga ia, naʻa ne fili ʻaki e Saame 23 ke kanoloto ʻaki ʻa ʻene ʻefinanga ʻi heʻene moʻui. Ko ʻene tangi taupili, ne fai ʻaki ia ʻa e folofola, ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne tauhi ia, pea ʻoku ʻikai ha tuʻatamaki ʻiate ia koeʻuhi ko hono tauhi ko e ʻOtua ʻoku fonu he ʻofa. Pea naʻe feinga Tupou ke pīkitai ai ʻia Sīsū Kalaisi, ko hono moʻuiʻanga ia. Ko e pipiki ʻa Tupou Falemei ki hono ʻEiki, naʻe fai ʻaki ia ʻene tui faka-Kalisitiane. Pea naʻa ne fakafōtunga ia ʻi he siasi, he ko e fefine lotu fehuʻi, fefine akonaki, fefine malanga hoko, ko e taha e kau tauhi ʻaho ʻi he siasi ko eni. Ko e Ako Tapu mo e kau seti naʻa ne moʻui ʻaki. Naʻa ne fai lautohi faka-Sāpate. Pea ko e faihiva ia ʻa e Potungāue ʻa Fafine. Ko e hiva ko eni naʻe fakavahā lēsoni ʻaki ʻe he kakai fefine. Ko hono ʻuluaki fakahoko he falelotu ni, naʻe fai ʻe Tupou, naʻa ne ako ia. Naʻe kole ki he Potungāue Fafine ke nau fai muʻa, kae lepa pē ʻa Tupou fanongo ki he hiva naʻa ne tā ʻi he falelotu. He ko hono tavi ia, ko ʻene ngāueʻaki hono talēniti ko ia ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa ʻene pipiki ki hono ʻEiki. Ko e faihiva, ko e fetongi ia ʻo Siʻi Tupou, ʻe nau kole ki ai ke ne tā hiva. Ko e faihiva lolotonga ia ko e Potungāue Fafine. Pea ko e taha pē he fānau ʻa Tupou, ko e tama ʻa Seini Siʻisiʻi ʻia Tupou. Kuo hoko ai ʻa ʻAkosita ke ne hanga ʻo fetongi ʻa hono, ʻe Siʻi Tupou, ke maʻimoa ʻa e ika taʻane ko Hiva. Ko e hala fononga ʻa Tupou Falemei he fāmili. Naʻe talanoa ʻe Tupou kiate au, naʻe pekia ʻenau faʻē ʻoku kei ako hono ongo tehina, mo e fanga kiʻi tuongaʻane. Naʻa ne fakaʻapaʻapa ki hono taʻokete ko Milika. Pea ko e fatongia ʻo e faʻē, ko Tupou naʻa ne fai hono ʻamanaki. Tokoni ki heʻene tamai. Naʻa ne fō. Naʻa Naʻa ne hā ange, naʻa ne fai meʻatokoni. Pea naʻa mo e ʻulu ʻo e seini tapu mo ia, naʻe fili ʻe Tupou, pea toe ʻalu ʻa Selini ki he ako. He ko Tupou naʻa ne hā ange ʻa e pini ʻo Selini. ʻO mole foki e faʻē. Ko Tupou naʻa ne hā ange e vala ʻo Hahau. Pea toe ʻalu ki he kolisi ko Tupou. Ko Tupou, ʻi he fāmili, pea mo e talanoa ʻa ʻene moʻui, neongo naʻe sino vaivai, ʻe hangē naʻe mahamahaki, ka naʻa ne talangofua kakato ki heʻene tamai, ʻo aʻu ki he faʻu ʻa hono fāmili, ʻe ʻoku fakamoʻoni ki he piokalafi he naʻe pehē mai ʻe Tupou kiate au, ko e taha e malea pea mo hoku ʻofaʻanga ko Fili pea mei Kolomatanga, te mau Uēsiliana. Ko e tangata mamahiʻi ʻa e Siasi Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa mamae ai. Pea ʻosi e mali pea fakahoko mai e tamai kiate au, Tupou, ʻalu ʻo muimui ʻi hoku sevāniti, pea ke talangofua ki ai. Ka te kau talangofua pē, ka ko e kiʻi fānau naʻe ʻave ke nau toe fakasāpate. Pea naʻa ku kau au he ngaahi kulupu lau folofola pea nau tataki ai. Pea kau ai mo hoku sevāniti. Pea fai pē hoku sevāniti ʻa e aofangatuku ʻo homa fale, ke ma foki ʻo Uēsiliana. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ma fakaʻosiʻosi ai ʻi he fale Uēsiliana, naʻe ʻohake ai ʻa e moʻui. Ka moʻoni ʻaupito, selu e piokalafi, he naʻe pehē ʻe Tupou naʻa ku mā ki he fāmili Veikoso, naʻa ma kiʻi ō ki Haʻafeva. Naʻa pehē ko au ʻoku ou taki pea ko hono fakalotoʻi ʻa Luti. Pea naʻe fakahā pē ʻe Luti, ʻikai, ko ʻene tuʻutuʻuni eni ki hono fāmili. Ko e hala fononga ia ʻo Siʻi Tupou Falemei ʻi hono loto fale. Ko e hala fononga ʻa Tupou Falemei he ako pea mo e fonua. Mo meʻa ki he piokalafi mei he ʻōfisi Palēmia. Pea kuo ʻufiʻufi ʻaki Siʻi Tupou ʻa e fuka ʻo Tonga. Ko e vahaʻa taimi naʻe faiako ai ʻi Vainī, naʻe fakahoko mai ʻe he taha finemotuʻa naʻe ako ʻia Tupou. Ko ʻene manatu melie, ko e taimi ʻoku nau talangataʻa ai mo Loma pea fekau ʻe Tupou ke pehē, pehēʻi hake nima. Huku e faki hui nima. Kae tā ʻaki e lula. Ko e faiako ia ʻa Tupou. Huku fakataha hoʻo kiʻi ʻuhi nima, pea tā ʻaki e lula. ʻA ia, ko e fakahuʻunga tonu moʻui ia naʻe fai ʻe Tupou ʻaki ʻa hono mafai talēniti, ko e faiako. Pea kuo ʻaonga ia ʻi he ʻaho ni. Tānaki atu ki ai mo ʻene poto he ngāue fakaʻaki, ko e akoʻi ʻe heʻene faʻē, pea hoko hake ai mo e foʻi fua ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko ʻene poto he lālanga leisi mei he Kolisi Kuini Sālote. Pea naʻe tokoni e fanga kiʻi ngāue ko eni heʻenau nofoʻaki. Ko e ngāue ʻa Tupou Falemei, ʻa ia naʻe tangi ki ai hono laumālie ke tulituli fua ʻa ʻene moʻui ʻi he lula fua ko ʻene fokotuʻu, ʻe muimui ai, pea ʻe pipiki ai, ke ne aʻusia ʻa e moʻui ʻa ia ʻoku fakakoloa ʻaki ʻa e tangata ʻe he ʻOtua, ʻi he tauhi ʻoku fai ʻe he tangata ki he ʻOtua ʻi hono 23 ʻa e Saame. ʻA ia ne fakatatau ʻe Tupou ʻa ʻene moʻui he tuʻu moʻui fakafolofola, mei he aʻusia ʻa e pēteliake ko Tēvita. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko e talaloto ia ʻe aʻusia ʻa e tangata ʻi hono tokangaekina ʻe he ʻOtua. Ko ʻene pele ʻofaʻanga. He ʻoku faʻa fai ai ʻa hono laumālie. Pea ʻoku ʻikai masiva pe tukuhāusia pe tuʻa-tamaki, he ko Sihova ʻa hono tauhi, ko e tauhi lelei ia. ʻOku fakafoki ʻe he ʻOtua ʻa e mānava ko e laumālie moʻui naʻa ne hō ki he avaʻi iho ʻo e tangata ki he kamataʻanga, ʻo hangē ko e talanoa ʻo e fakatupu. ʻA ia, ko hono foaki ia ʻe he ʻOtua ʻa hono laumālie ke moʻui ai ʻa e meʻa ʻe fuli. Naʻe moʻui ai ʻa Tupou Falemei he taʻu ʻeni ʻe 82, pea mo e māhina ʻe hiva. Ko e ʻaho ni, ʻoku fakamāʻopoʻopo ai ʻa e fengāueʻaki ʻa e laumālie ko ia naʻe ʻi loto ʻia Tupou. ʻOku fakahinohino ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e tangata ia ʻi loto ʻo e tangata. ʻOku fakamāʻopoʻopo he ʻaho ni ʻaki ʻa e huʻi ʻo e tangata ʻo tuʻa, kae hoko atu ʻa e fononga he hala māʻoniʻoni, ʻa ia naʻe ngāueʻaki ʻa e tui. Ko Tupou Falemei ia. Kuo māvae pea mo hono matelie he ʻaho ni. ʻE lava pē ke pehē ko Tupou Falemei Komana Veikoso, ʻi he foʻi kupunga lea fakapilitānia, ko the lady who never was. Ka pehē ia, the lady who never was. Ko ha fefine naʻe ʻikai hano meʻa. He naʻa ne pīkitai ʻi hono ʻEiki toetuʻu, pea mole ai ʻa e ngaahi haʻahaʻa ʻo e matelie, he kuo fakafoki ʻa hono laumālie ki he hala ʻo e māʻoniʻoni. Maʻu ʻaki ʻene taumuʻa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko Tupou Falemei, kia Tupou Falemei Junior. ʻOku ʻi heni ʻa Tupou Falemei Junior, Tupou Falemei Siʻi, ka te tau toka kake ki ʻolunga. Lue, lue mai pē, ka te tau lue mai pē. Fakatulou mai pē mo ho pulou, ka ke kātaki pē ʻo tuʻu mai pea mei tuʻa fakahū. Tupou Falemei Komana. Ko e ʻaho ni, te ke hoko ai pē hono tauhi ʻo e tukufakaholo, he hingoa kuo foaki atu kiate koe. Tupou Falemei Komana Junior. Pea ko e tatau tuku eni ʻa Tupou Lahi kia Tupou Siʻi. Kuo tau e tau lelei, kuo lava e fakapuepue, he naʻa tau he funga e tui, ki he tui totonu. Ko e tatau eni ʻa Tupou Falemei ko e Lahi. Milika, Pohahau, kae Masei, kae fanongo mai ʻa Matape, kae Mē, kae Veisinia, kae Mafo, ʻa Sione Veikoso. Tā ʻe toʻu pili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Mou nofo ā. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Tupou. Fakaange au ko e mātolu e kolokola ni, ka tau ʻumeʻa ke tau matuku. Fā, noa, tolu, ʻe ʻikai ke masiva au ke tuku aʻusia. Ko e ʻEiki ʻaʻaku ʻoku tauhi ia. ʻIkai ke masiva au ke tuku Kuo pau ke tulimui mai ʻa e ʻofa ʻa Sihova. ʻE ʻikai tuku ʻi māmani ʻa ʻene ʻaloʻofa. Kuo ne ʻalu ki he langi ke teuʻi ha tofiʻa. Ke ʻave au ki ai ke nofo maʻu mo ia. ʻE tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tauange ke ʻafio ia ʻiate kimoutolu ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Thank you. Hake mai. Kātaki ʻo meʻa ke tau hiva ʻi he 540 ʻo e himi. 540. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻO hao atu ki he langi, ʻe fēfē ʻenau nofo. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻO hao atu ki he langi, ʻe fēfē ʻenau nofo. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki, ʻe tofa hotau hala. Mālō. ʻO fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki, Mou kātaki ʻo meʻa hifo. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake, pea tuʻusi ʻo hangē ha fisiʻiʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻata, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, ka te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻo homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu. ʻI he ʻilo pau ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke ʻalāanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe. ʻIo. ʻA e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. ʻIo. Fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni. Pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻĀmeni. Mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni. ʻĀmeni. Mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻIo. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu. ʻIo, ʻEiki. Koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻIo. ʻa e lau ʻo ho kakai fili. ʻO fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu ʻIo. kuo hiki atu na ʻa e ʻIo. fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōsia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tauange ke ʻafio ia ʻiate kitautolu ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tapu Taha ʻi he ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Kelekele ʻEiki, ʻUlu ʻo Haʻahavea Lahi, Tama Kolo Maʻafu. Tapu ki Alokinofo, Tolofanguna, Fale Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule vahenga ngāue, mo e kau faifekau tokoni. Tapu ki he fahu. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu he ʻaho tapu ni. ʻE tāmua ke motuʻa ni. Fakakakato e fatongia lea ʻulumotuʻa. Fakafofonga atu e loto fale fāmili. Pō Hahau, Māmilika, Seini ko e tokoua ʻo e pekia. Pea mo e fakamakapuna. Fakamālō atu. Tangataʻeiki faifekau. Talu e holo e laʻā ko eni, ka ko e fita, ko e maama e loto fale fāmili. Mou tautua lotu. Ko eni pē lea taki. Ka lea lea pē sikuku. Ka hangē ko e tau kakapo ʻi matangi vale. Matai. Hoko e folofola ʻe hoko. Ko e fakalāmākona ia. Siʻa ʻapitanga mamahi. Fakamālō atu ki he setuata. Siasi. ʻI tuʻu tafaʻaki. Tokoni ki he fatongia ʻo e ʻaho. Sola mo toe fai meʻa. Ke pehē mai fakahoa ko totau atu. Hei, mālō ʻaupito. Siʻi fai fatongia. Te tau toki lue pē ki lalo. ʻIo. Ko e meʻa taha ka ko e meʻa pasi. Toko moʻui pē ia. ʻAi mai ʻa mo kawana, fatongia mai au kai ʻita ʻata. ʻAi. ʻOfa atu kia moutolu. Fahu, ʻoua te ke ʻange koe ha sēniti finemotuʻa ko ena he ko e ʻalu atu ʻo taʻu penipeni. Let's go down. ʻOua te mou tuʻu ke ulo ʻAmelia, ʻai ke ʻasi kakato ʻAmelia. Ako, ʻoka nonga foʻi laita. Pehē mai ʻosi, ke ʻosi ʻemau malimali. Mālō. ʻIo. pē mo manga lalahi. Ko mosi pē manga. Iuta, Iuta. Iuta, mai masi ke tutu ē. Ke kata mai masi ke tutu ē. Ole ke hito ta pola. Ko e ʻio ko eni. Ko e ʻikai ko Pisa ia, ia mo e meʻa ʻoku nau ʻalu ia, nau haʻu nau ō. Mana ko ʻene tali ʻana ki ai, nau meʻalele. ʻIo, ʻio. Naʻe hake sa ia meʻa nau hiki. ʻOkē. ʻIo. ʻIo. Fale, ʻai ke fale. Tuʻu atu laʻi taka fetuʻu mai mei he lakau. ʻAki ʻa hili atu mani. ʻAnga ke maʻu meʻa fakamamafa kae ʻikai puhi pē mo ve. Mika lakau. ʻAi ke tumanga te maka ke fakamamafa. Ka ne meʻa pē puhi pē ia ho. Taha, ua, tolu. Paʻasi ē. Taha, ua, tolu. ʻIo. Te kau ia. Oh, cut. ʻIo, ka mo ka mo. ʻIo. Mai mo Sāvolo, Sāvolo naʻa tuʻa Sione. Toni, Sāvolo naʻa tuʻa Sione Foliaki. Mou tolu pē naʻa haʻu ʻo tuʻu, Toni. Okay. Taʻofi ena ia. ʻAi, ko ʻeku ʻilo. ʻOsi, ē? ʻOsi, mālō, mālō ʻaupito.